Bienvenido a Clase de Artes. La historia que te contaré a continuación sucedió en un lugar que todos conocemos. Hemos visto ese lugar en películas, hemos escuchado hablar de él en historias, en cuentos y quizás hasta hemos estado allí. ¿Puedes identificar este lugar solamente por escuchar su sonido? Escucha los pájaros que suenan al fondo, los demás animales, los árboles, el viento, las flores y quizás el agua. ¿Estás pensando lo mismo que yo? Así es, nos encontramos en la selva. Nuestro cuento se llama La Selva Loca y empieza así. Era un día soleado en la selva y era el turno de un animalito de lavar la ropa. ¿Sabes de qué animalito se trata solo por escuchar su sonido? Así es, se trata del mono. Nuestro amigo el mono recogió todos los trajes de sus amigos y los llevó a un lugar que seguramente conoces y se escucha así. Nuestro amigo el mono lavó y fregó todos los trajes sucios en el río y luego los colgó a secar al sol. Cuando estuvieron todos secos, los planchó con mucho cuidado y puso cada traje en una bolsa de plástico. Luego se fue a entregárselos a sus amigos. Escucha cómo silba nuestro amigo el mono. Muy bien. El primer amigo al que se encontró el mono es un animalito que ruge de la siguiente forma. No, si lo estás pensando, no es un león. Es otro felino que tiene muchas rayas. Así es el tigre. Aquí está tu traje limpio y seco, dijo Mono. Gracias, ronroneó Tigre. Me lo pondré de una vez. Este no es mi traje, gruñó Tigre, y se fue con paso fuerte a buscar a Mono. ¡Stomp! Un animal confundido en busca de Mono. El siguiente animalito con el que llegó Mono se escucha de la siguiente forma. No, no es un carro. Es un reptil. ¿Sabes cuál es? Así es el cocodrilo. Aquí está tu traje, limpio y seco, dijo Mono. Gracias, sonrió Cocodrilo. Me lo pondré de una vez. Este no es mi traje, chascó Cocodrilo, y se fue a saltos a buscar a Mono. ¡Stomp! ¡Tas! Dos animales confundidos en busca de Mono. El siguiente animalito con el que llegó nuestro amigo Mono es un ave muy grande que produce el siguiente sonido. Escucha. ¿Adivinaste cuál es? Así es una avestruz. Aquí está tu traje, limpio y seco, dijo Mono. Gracias, graznó Avestruz. Me lo pondré de una vez. Este no es mi traje, chilló Avestruz, y se fue a tropezones a buscar a Mono. ¡Stomp! ¡Tas!
¡pum! 3 animales confundidos en busca de Mono. Después, nuestro amigo Mono llegó con otro animal a entregarle su ropa. Este animal es un reptil que sisea de la siguiente forma. Escucha. Así es una serpiente. Aquí está tu traje, limpio y seco, dijo Mono. Gracias, susurró la serpiente. Me lo pondré de una vez. Este no es mi traje, siseó la serpiente, y se fue dando tumbos a buscar a Mono. ¡Stomp! ¡Tas! ¡Pum! ¡Pam! 4 animales confundidos en busca de Mono. El siguiente animal con el que llegó nuestro amigo Mono tiene el cuello muy grande y se escucha de la siguiente forma. Así es una jirafa. ¡Qué sonido tan peculiar! Aquí está tu traje, limpio y seco, dijo Mono. Gracias, dijo Jirafa. Me lo pondré de una vez. Este no es mi traje, exclamó Jirafa, y se fue arrastrando los pies a buscar a Mono. ¡Stop! ¡Tas! ¡Pum! ¡Pam! ¡Chup! 5 animales confundidos en busca de Mono. El siguiente animal con el que llegó nuestro amigo Mono no necesita presentación. Escucha su sonido. Así es un elefante. Aquí está tu traje, limpio y seco, dijo Mono. Gracias, tronó Elefante. Me lo pondré de una vez. Este no es mi traje, gritó Elefante, y se fue a zancadas a buscar a Mono. ¡Stomp! ¡Tas! ¡Pum! ¡Pam! ¡Chuf! ¡Tac! 6 animales confundidos en busca de Mono. Entretanto, Mono descansaba del arduo trabajo cuando de repente 6 animales confundidos venían por la selva. Estamos muy confundidos, se quejaron. Mono no paraba de reírse. Escucha la risa de Mono. Esta selva parece loca, se burló. 6 animales confundidos vieron cómo se veían de ridículos y pronto todos empezaron a reírse. Déjenme arreglarlo, dijo Mono. Yo clasificaré los trajes. Siempre he sido rápido para vestirme. Fantástico. Maravilloso. Este traje con manchas es mejor que el de rayas. ¡Súper! Siempre tuve buen olfato para la moda. Mucho mejor, exclamaron los animales. Gracias por lavar nuestros trajes, Mono, pero la próxima vez los lavaremos nosotros. ¡Qué lástima!, sonrió Mono. Fin. ¿Qué otro sonido escuchaste, además del de los animales?